ס'גייט נישט, ס'גייט נישט, אוי געוואלד ס'גייט נישט. It doesn't matter where I go, right away they call me Schmo. ס'גייט נישט, אוי געוואלד ס'גייט נישט. אוי אז ס'גייט נישט איז ערגער ווי אז מ'פארט נישט. איך זאג אייך דעם אמת, איך האב שוין געטון אלערליי זאכן אין לעבן צו מאכן א לעבן און ס'גייט נישט. כ'בין שוין אפילו געווען א לייף סעיווער אין א ווייבערישער מקווה און ס'האט אויך נישט געטויגט. איר מעגט אנקוקן מיין שטוב, מיין שטוב וואו איך וואוין. מיין שטוב איז אזוי קליין אז די זון קומט אריין, מען זוכט דאך ארויסגיין. היינט מיינע פאליסיס. איך האב איין פאליסי וואס זאגט אז כ'וועל אלט ווערן 97 יאהר, קריג איך 15 טאלער א וואך ביז צום שטארבן. און דאס זעלבע גייט פאר מיין ווייב. איר מעגט אנקוקן א ווייבעלע איך האב. זי איז קיין עין הרע אזוי קאקייט אז זי קוקט אויף די גענז פייגערן די קאטשקעס. פרייטאג שטייט זי און זי בענטשט לעכט. זאג איך צו איר געוואלד געשריגן, ווייל איך בין דאך דיין מאן, מיך שעלטסטו און די לעכט בענטשטו? זאגט זי מיר אז דו וועסט ברענען ווי די לעכט וועל איך דיך אויך בענטשן. היינט שטייט זי אויף אינדערפרי זאגט זי צו מיר לייבעלע זאגט זי, כ'וואלט געוואלט זאלסט אזוי זיין גוט און זאלסט מיר פארטייטשן א חלום. פרעג איך זי וואס פאר א חלום? זאגט זי מיר ס'האט זיך מיר גע'חלומ'ט אז איך בין געזעסן אין א קעלער און כ'האב געריבן כריין. וואס מיינט עס? זאג איך איר א קעלער מיינט פינסטער, כריין מיינט ביטער, ס'עט אייך זיין פינסטער און ביטער, אט א דאס מיינט עס. מיינס א לאנדסמאן א גאליציאנער קומט צו מיר צו זאגט ער, איך מיט מיין ווייב לעבן א זייער א מאדערנעם לעבן, פרעג איך אים וואס הייסט א מאדערנער לעבן? זאגט ער מיר א מאדערנער לעבן הייסט זאגט ער אז מיר ביידע שלאפן מיר אין צוויי סעפערעט רומס. אה זאג איך, ס'איז זייער אינטערעסאנט, וואזשע טוסטו אז דו דארפסט דערפילן דיין חוב אלס מאן? אה זאגט ער דאס איז זייער לייכט, ווען איך דארף דערפילן מיין חוב אלס מאן זאגט ער, האב איך א גלעקל, גיב איך א קלינג, קומט זי אריין, נו אויב אזוי זאג איך ביסטו דאך אלרייט, יא זאגט ער קענסטו דאך אבער נישט מיין ווייב, מיין ווייב זאגט ער מיר איז א טויבע, אלעמאל קומט זי אריין מיך פרעגן האסט נישט אמאל געקלינגען נאך מיר? איר מיינט אז מיר אליין גייט נישט? אַן אַלטער מאַן פֿון 80 יאָר וויל לעבן אויף דער וועלט. ער נעמט אַ מויד אַ יונגע און מיט איר אַ חופּה שטעלט. אַ קדיש, שרײַט ער, וויל איך, וויל אַ קדיש נאָך מײַן טויט. דערפֿאַר האָב איך גענומען מיר אַ שיינע יונגע מויד. The wedding guests went home, we knew they would. און דער חתן דארף איצט האבן א סאבסטיטוט. ס'גייט נישט, אוי געוואלד ס'גייט נישט. ס'גייט נישט, אוי געוואלד ס'גייט נישט. The bride is screaming full of fright, Tell me, is it amateur night? ס'גייט נישט, אוי געוואלד ס'גייט נישט. דאס מיידל ווארט אלץ אויף א נס, און דער אלטער נעבעך איז א מת. ס'גייט נישט, אוי געוואלד ס'גייט נישט.